Mog zibá niki asé híbaye gotahaliya 17 tarík 5 mac 2024 cúkkurbaré añárar Busidongor Zobbor Fara hoóde héçe fara híyanor mazé ek górottú fañs zon cóhid gorí félaiyé bóli hoóde bom mariyóre. Arkanor hókdar ókkolore aññí kétab gorí hoóidde, onorá nizor egana noódene, nizor fuain noódene, nizor maa baf noódene, onorá endilla gorí ké saité faror. Dinottú dine Arkanor mazé asé dé Ruáingaré Mog bagi zibá niki terrorist asé, ibáye hótom gorédde. Onorá endilla gorí sai tákile, endilla gorí fiddi tákile, kiyamotor maçor mazé Allattú hári ki nofaribá. Onorá eén taijjó, añára Arkanor mazé nozaiyúm. Héndilla zetará niki demakor mazé ainnó, wallahi, Allattú hári nofaribá. Cúnali Arkan añárar, aziya añára ettefak ettehad noónor zoriya Arkanor mazé asé dé Ruáingaré zendilla kotól gorí félaiyér Moge, endilla át bukot diyóre onorá sai tákile, duniya yiánor mazé yar ageyó notáki, sámmottúno notákiyum, Allaye loi zaibói. Kiyamotor maçor mazé ki hísab diba de híyan, Allaré ki juab diba de híyan. Fottí zonottú dhoron sá Allaré. Fottí zonottú Allaré dhoron sá, mootor uzu kiyal goron sá. Onorá endilla zodi sai tákile, endilla zodi buzíyore nobuzí fán gorí boói tákile, Allaye hámaha dóribo. Ar bordac nuaiyídde wallahi. Arkanor mazé Ruáinga asé dé maa bóinaindor hañdani, fuaindor hañdani, bóinaindor hañdani, baf ókkolor hañdani dekíle ar bordac nuaiyér mor báiyain. Endilla añára otón dec Cúnali Arkanoré zodi añára fiddi félile, honódin onorá baár decór mazé 50 gór bañdileyó, zedún doulot zuraibá zuro, óile ki, añár doulot, añár gór, añár zobin bóli hoiyóre onorá girós kuwalai nofaribá, óile ki faribá de híyan Arkan zobinot. Arkan zobinot, alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala añára Ruáinga baár decór mazé añára yó dekír, onorá dehór, bicí foicá ola ókkol asé, bicí doulot ola ókkol asé, óile ki nizor otónolla kiyal nogorér. Allaye nizor otónolla, otónor mazé, nizor otónor mazé báiyain hodún Mog Bormá loi fait gorédde, étararé saájjo modot goríbolla Allah taala bekkúnore toufik douk. Wallahi bordac nuaiyér báiyain. Arkan zobinor mazé ze fuaingín, ze gura gura bái boinaingín mari féler Mog bagiye, ze bura bura manúicgín loizaiyóre furai féler, maa boinaindóre zena gorér. Baár decór mazé asé dé mor báiyaindóre mui homódde. Héndilla fuain, héndilla maa baf onorá añárattú no asé dé noni? Fuain muúntu ailé, maa baf muúntu ailé, bái boinain muúntu ailé, uinor monot onoráttu no furedde, no uçédde né? Monot no aiyédde né? Híin ó añára tuáñrar maa boinain noni, híin ó tuáñra añárar fuain noni? Aziya e Mog zibá niki asé, íbaye ze zulúmgín gorér, ó bazi ókkol, baár decór mazé asó dé mor Ruáinga ókkol, keéngorí bordac gorí faró onorá? Onorá keéngorí bordac gorí farór? Onorá dekíleyó no dekí fán gorí tákor deri duniyar uore yiánor mazé hodin tákiba? Allaye kiyamotor maçor mazé dóribo, Allaré ki juab diba? Asé dé híbar ekkán agore muúmikká loi zaiyé na. Ar ziín niki RSO Islami Mahaz, mor báiyain asó, onorá yó Arkanor hókdar óileyó, Onorár nam asé dé ham nái. Nam asé dé ham nái. Onorá dilor bútore ki guzorodde yían Allah baade kiyé hoi nofaré, íte onorá hoi faro. Koume zane dé héçe bútore, koume buzí faijjé dé héçe bútore, onorá ze néki RSO Islami Mahaz, zedún néki dhaháit ókkol asó, onorá óilde báiyoré bái mariyóre baáduli dahón. Íba duniyar mazé ocánti, kiyamotor mazé ocánti. Buijjó né? Onoráttu zodi héddur zodi Arkanor gairot tákito, Arkan zobinor mazé zaiyóre onorá Mog zibá néki añára Ruáingar ducmon asé, híbare ekcon loi dahái faittá. Hás gorí yar age onorá fúinno de óibo, Nusurullah zibá néki bolod guru asé, Nusurullah zibá néki háiwan asé, Israilor zonom, Miyolangor zonom hoilé hoó, Feruwainna zonom hoilé hoó, aippa de teriyar. Toi añárar Busidongor MP Shwe Maung zibá néki asé, híbaye yar agottú, hoddinor agottú kessú mesej lamai. Ekkán 4 minit 1 sekend falla, ar ekkán 3 minit 45 sekend hodún kiyal noforé. Mesej yían zettót fúinne, Nusurullaye awaz dide hondilla, añáttu 10,000 hodún, 10,000 fuain asé, Thémodho, Ruáinga Thémodho. Toi aññí yó toiyar óiyi. Óra Nusurullah bolod guru. Óra Nusurullah bolod guru. Duniyar ore añára no aibar agottú RSO hoóde íba Bangladecór zobinor mazé militeri loi mukabela goríbolla toiyar óiyi bóli hoór. Aijja 45 bosór, 50 bosór ói giyói. Honókkan kessú gorí nofaros. Yá keéngorí tui 2024 or mazé goríbi? Iín bakfat hotá ókkol aijjó social media mazé tui sárodde dahá zar, ar zuban híyan bongor goi. Añárar Busidongor MP Shwe Maungore tui hoilí de hondilla bóli hoilé, añáttu 10,000 fous asé Ruáingga. Añára Ruáingga 50 lak tákileyó, tuttú zodi 2 lak tákileyó fous, fous íne ham nogoríbo. Kiyólla bóli hoilé, Allah berazi. Tui kúni aippa de tui. Daktor Nurul Salim madde nicca kúni, dhoóñr dhoóñr kúni ókkol. Ruáinggare bicí kúni goijjó de, héndilla sáfut ókkol asé. Ziyán niki jumar mosjid asé, Munciro, yían zettót kúli diyé. Toi RSO zibá niki gonsong ókkol asé, tará dorhás mariyóre kúla baire bóle. Sóiya. Tará dorhás mariyóre, Bormar hókumotóre dorhás mariyóre, ziyán niki Mondu me thonor mazé jumar mosjid asé, Munciro, híyan ekká kúli do bóli hoiyóre. Zettót dorhás maijjé, RSO hotár zoriya, RSO gonsong zin niki asé, tará dorhás maranor zoriya bóle tará Bormar hókumote kúli di di. Ettór batfat asé né? Eh? گزرا ہوا زمانہ آتا نہیں دوبارہ، حافظ خدا تمہارا۔ گزرا ہوا زمانہ آتا نہیں دوبارہ، حافظ خدا تمہارا۔ Yíanor maáni de bekkún buzó. Guzori giyói de zobana híin honó abar nuaibó firiyóre. No buzó? Yá yó, 50 bosór, 40 bosór. Tuáñra RSO Islami Mahaz Bangladecór zobinor mazé tákiyóre, Mog Bormá loi, Mog hotá bad de félo, Bormá loi difá goríbolla, maramari goríbolla, koumor foicá háiyore gola gola goijjó. Amottó ze zikká fa híkka giyói. Tuáñra yó amottó héndilla bála goríba de híyan koume biccác zaibo. Koume biccác zaibo, Ruáingga koume biccác zaibo né? Guzori giyói de híin honó wafes aibó né? Ura Nosrullah, Aippas ura, e Kukulinga hánkir fua, hotá yián fúnis. Mane, añára yó dorhásor zoriya, añára Mondu thonor ziyán niki jumar mosjid asé, Muncíro, híyan añára kúli diya báiye de, híyan kiyólla hoódde? Kiyólla hoódde, batfat kiyólla goródde? Koum, Ruáingga koum age bekuf accíl de háñsa, Allah subhanahu wa taala, Allaye bicí hoité bicí demakore sáf gorí félaiye. Koumore ar añdá banai nofaríba, bekuf banai nofaríba. Bekuf banaiyóre bilkúl nofaríba, wallahi nofaríba. 50 bosór tuáñra kessú gorí nofaró, 40, 50, 45 bosór kessú gorí nofaró. E honnán goródde, e Kukulingor hotá dóri Bangladecór muhajiri kemor mazé ezzonore ezzone mari férodde. Ezzonore ezzone kidnap goródde. Ene ARSA re tum lagadde. ARSA ki goródde? Fura duniyai hoi fare, fura Ruáinggaye hoi fare. ARSA jamat íbaye hoddúr Allar zikir loi kamiyab óiye de yían. Ar fura Ruáinggaye sapot goródde yían, sáaijjo modot goródde yían, Mog Bormá loi juddo jahad goríbolla. Taráttu gairot nái, aziya Muncír mosóit añára Mondu thonor jumar mosóit yían kúli diyé de añárar zoriya, ar usuye dorhás maronor zoriya, híyan hoódde yían, eé? Koume ói falla, yían ARSA r torfóttu óiye de falla, héndilla buzibó buli mone goijjó niki? Eé? Hétolla uán hoiyé de, honnán bóli hoilé, "Guzara hua zamana aata nahi dobara" bóli hoiyóre uggúa gana gaiyé de, e tuáñra híyan buzó. Guzori giyé de zobana, híyan honó wafes aibó né? 40 bosór kessú gorí nofaró, morottor mazé aiyóre yían goijjí bóli hoiyóre maincé biccác zaibó né? Ura Nosrullah, ura Kukulinga munafek, Aippiya. Ín biccác honódin nozaibó. Hás gorí Nosrullah zibá niki hoóir, tuttú 10,000 añárar Ruáingga fuain asé bóli hoór, militeri. Hítti tuttú héçam tákile 100 fuain loiyóre, zaiyóre, Arkan zobinottú ói añára yó Mog loiyóre maramari goríbolla. Fura Ruáinggare ekkán biçi bila maidde bóli óre héndilla goríyore zaiyóre ekká desai. Tuttú héçam tákile dur. Tuttú héddur héçam tákile Kukulinga madri cót. Tor cokól foddó beça Hindu cokól, Firuinna cokól, tui yó bakka ror. Incáallah, sófor gor. Allah bicí dure no. Buijjón né? Te onora buzí faijjó bóli acá gorí mor báiyain, Arkan zobinor halot bicí hóraf. Maa boinain fura féler. Mor báiyain, hás gorí baár decór mazé asó de, Ruáingga. Ze ze decót asó, hé decór kaida kanun maniyóre onora soliba, lekin nizor otonolla kucíc goró. Duanor mazé 10 zon, 20 zon, 25 zon boiyóre no goippó. Gofa furai do. Onorár dec Arkan. Onorár dec Arkan. Añára tuáñra ziyán zeén duk fair, añára fuain zeén endilla duk faibo. Aijjó bol táiti, rot táiti, sombotti táiti, baár decór mazé. Héçe kaida kanun maniyóre nizor otonolla kucíc goró. Duanor mazé boiyóre leppaçi no gofiyó. Arkanor mazé ki halot soler, iín no hoiyó, zuban bon gorí félo sáf gorí. Zuban sáf gorí bon gorí félo. Onora freedom fighter ziín niki Mog loire maramari goré, taráre sáaijjo modot goró. Sáaijjo modot goró onora. awaz hom goró. Añárar hálot bicí hóraf, Ruáingga hálot. Arkan zobinor mazé asé de híinore fúrai féler. Onora baár decor mazé táigiyóre gom gom bála bála háiyore, isi thánda loiyóre gúm zodde, Allattú ki hári nofaribá? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.